Ine ndine Frederick Bire Malata, mmodzi mwa anthu amene ndi mayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Lero ndikufuna kuti tiyankhulanebe zokhuzana ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP, makamaka chifukwa chonena kuti ndi chipani chimene chili chachikulu ku opposition, chimene chimapanga ma checks and balances ku boma limene lilipoli. Ambiri akuyankhula kuti boma ili silikuyenda bwino, la MCP silikuyenda bwino, ndipo option ndiye kuti ndi DPP. Ndiye takhati kuyankhula kunena kuti sizingatheke, kunena kuti anthu hope yawo imene akuyidikira ikakhale kuti sikuyenda bwino ndi ukayembekezera kuti zikayenda bwino. Ndiye takhati kunena kuti zimene umachita uli ku opposition ndi zimene umakachitaso muli mboma. Driver amene wagwetsa truck, driver yo samabwera ndi kudzutsa yekha. So is DPP, anthu amene adagwetsa DPP kuchoka mboma sangadzutsenso okha, pamayenera kuti pakhale anthu ena amene akhoza kudzutsa. Takhati kunena kuti otuluka mu nyumba ya renti samamusesera olowamo, amene amalowamo uja amazasesa yekha, ndipo amaona kuti kodi picture frame ndiyike pati, kodi mpando uyang'ane pati, kodi TV ikhale pati, bedroom yanga ikhala yotani. Zimenezozo ndi zimene amachita amene akulowayo, osati amene akutulukamo ayi. Lero in a special way ndikufuna ndimuyamike kwambiri mkulu wina akuti Jack Mavutula. Jack, kumene uliko undimve ndipo uchitenge ichi, kunena kuti si iweyo amene walemba izi, koma mzimu ndi amene wakuyankhula, wakugwiritsa ntchito kuti uyankhule maka kudzera pa kulemba kwako kwabwino kumene walemba. Ndikukhulupirira kuti zimene walemba iwe Jack Mavutula ngakhale President Professor Arthur Peter Mutharika wawerenga, chifukwa nkhani ya audio amanena kuti akumutukwana anthu, amanena kuti enafe timamutukwana. Ndiye akangomva audio ya enafe samalabadiranso ndi zoimvera, amaona ngati kuti ndi zomutukwana, chifukwa choti anadzazidwa ndi mabodza amene amawakhulupirirawo, amamunamiza ndi amakhulupirira. Koma izi zimene unalemba Jack Mavutula zikuoneka kuti zathandizira kuti President Professor Arthur Peter Mutharika awerenge. Takhati kunena ife kuti chipani cha DPP chidatengedwa pa ground pamene Bingwa Mutharika adachisiya, pamene chinali chipani cha anthu chidatengedwa ndi kukasiyidwa ku Page House, ku State House. President Professor Arthur Peter Mutharika atachoka ku State House adachitenganso ndi kukachisiya ku Page House. Koma pano chipani chija chachosedwa ku Page House chinakayikidwa kwa Mbwatalika. Ndemene chachokaso kwa Mbwatalika kuja panopa chayikidwa ku Dreamland Lodge ku area 43. Chachokako kwa Mbwatalika chinapita ku 47, ndachoka ku 47 kuja sopano chapita ku area 43 ku Dreamland Lodge, ndi kumene chakakhala pano. Zimenezi ndi zachibwana, zimenezi sizitithandiza. Ineyo mene ndikudziwira ma directorate onse amene ali mu chipani cha DPP amene anatenga mu NGC ya 2018, ma directorate kumakhala secretary general, amene secretary general udindo amene unaperekedwa ku Central Region, ndiye kuli ma vice awo atatu amene ali wina wochokera ku Northern Region, wina wochokera ku Eastern Region, ndi wina wochokera ku Southern Region. Now milandu yonse imene imapezeka kuti ikupita ku disciplinary committee amakhala kuti ati odandaula, amakhala ndi Asangala, akuti Deputy Secretary General Asangala.
Ndezi madabwisa kunena kuti kodi asangalawo ndi a secretary general bwana wawo amagwira ntchito motani. Iwowo akakhala kuti ali ndi vuto, chifukwa chani amangotenga vuto lija ndi kuthamanga nalo ndi kupita nalo ku disciplinary committee, motenga vuto lija kupita nalo kwa bwana wawoyo ndi kupita nawo kwa oyenerera kuti before disciplinary committee ikhale kuti nkhaniyi ichidwa handle before disciplinary committee. Asangala chimene mwina akuiwala ndi chonena kuti akhala ali mu chipanimu, akhala atatenga mpando uja ku NGC ya 2018, koma akhala sakugwirisidwa ntchito chifukwa chonena kuti alibe china chilichonse, adangosunga tsitsi lokha mmutu mwawo. Chifukwa alibe ndalama, chifukwa alibe chuma, samagwirisidwa ntchito, amasiya ndi kumakagwirisa ntchito anthu amene ali ndi chuma. Ngati posachedwesa pataonapo akunena kuti akugwirisa ntchito aganda chiumya akumpoto, chifukwa chonena kuti ali ndi ma filling station, amapita amakathira mafuta anyamatawo, ndi amaona ngati kuti munthu ofunikira ndi uyu kwasiya Asangala. Asangala sakudziwa kunena kuti akugwirisidwa ntchito ngati toilet tissue yoti kugwirisa ntchito ndi kuponya mu toilet kuthira limodzi ndi madzi kumapita. Iwo akuona ngati kuti akugwira ntchito yotamandika, osadziwa kuti akupweteka anzawo amene siku lina iwowo azalira atagwirisidwa ntchito ndi ukapezeka kuti iwonso atayidwa. Asangala sangandiuze kunena kuti amapita ku meeting ya Central Executive pamene mwina amayi Grezeda Geoffrey kulibe, kuti iwo aja amayitanidwa kuti bwera iweyo Sangala uzakhale m'malo mwa Grezeda chifukwa kulibe. Sizidachitikepo kuti Asangala kupasidwa ulendo wonena kuti pita ukayimirire Grezeda chifukwa chonena kuti iweyo ndi Deputy Secretary General, sizidachitikepo. Ndelero iwo akamabwera kumaona ngati kuti akuthandizira anthu oyenerera kuti aziwayika anzawo mavuto, ayembekezere kuti mavuto amene akuakonza lero iwowo siku lina adzalira. Anthu ake si awa, amatha kumugwirisa munthu ntchito ngati mene pangira tissue, kungomaliza kugwirisa ntchito kutaya m'madzi kuyiflashira kumodzi idzipita. Ndi mene amachitira anthu amenewa. Ndikufuna ndikuthokoze kwambiri Jack Mavutula kuti wayankhula bwino kwambiri kuti President Professor Arthur Peter Mutharika anasiyadi kusamala chipani chimene chili capital ya ndale, kuti chipani chimatha kumpanga munthu kukhala president, chimatha kumuyika munthu mboma, koma boma silimamuyika munthu pa president. Chipani chimamuyika munthu pa president chifukwa chonena kuti ndiye capital imene kumachokera zonse. Ngakhale anthu amakhala kuti akugwirisa ntchito ma activist, palibe activist amene amakapezeka kuti wamenya nkhondo ya politician ndi ukapezeka kuti activist uja ndi ukakhala pa udindo waukulu ngati mene ulili u president, kunena kuti ayi activist ndi amene amamenya nkhondo ndetiye timpase u president. Ayi, amene amakakhala pamene pachi ndi politician kudzera ku chipani chake. Chifukwa chake tidamva ankaka akunena kuti mu 2020 kunalibeko makaka a Tonse Alliance, kunali makaka a MCP, and there's no registered entity called Tonse Alliance, koma the registered entity ndi MCP. Zimenezi zitiphunzitse kunena kuti chipani chimafunika kuchigwira bwino. Chipani ndi chimene chimakupanga munthu kukhala president. Anthu 4 or 5 sakupanga kukhala president. Tikamanena kuti chipani ichi sichidasamalidwe, sichidapasidwe ofesi yokhazikika bwinobwino, chifukwa chake tikuona lero kuti anthu amayitanidwa kumapita ku Page House ndi kumene amakakhala kuti akukapangirako zinthu zawo, kumene kuli Peter Mutharika, imene ili nyumba ya former president, kumene sikumayenera kuti anthu azikapangira meeting kumene kuchifukwa wani anthu amaopa kuti akutichita host yu ndi kunyumba kwake, ndi ife sitingayankhule maganizo athu chifukwa chonena kuti ndi kunyumba kwa munthu popereka ulemu wa kunyumbayo. Lero committee ya disciplinary ikanena kuti bwerani ku lodge ya munthu ya personal ngati ya Dr. Chaponda.
sizoona kuti ngati chipani ndikumachita run in that way, nkumayembekezera kuti anthu ngati amene akukonzekera kuti aloweso mboma. Ndikukhulupirira kuti in the 3-4 years imene takhala ku opposition, pofikira pano pakanakhala kuti pachitika ma activities ochuluka amene munthu with 40 million or 60 million ikanatha kukhala kuti yamanga office yodziwika bwino, kuti ma members olatakhala kuti afusidwa kunena kuti zinthu zikuyenda bwinobwino, ndi kufusidwa kuti tikufuna panopa tikhale ndi office headquarters mu Central Region kapena tikhale nayo ku Southern Region, ikanakhala kuti yamangidwa bwinobwino. Anthu ali ndi malo ochuluka amene akhoza kupereka malo awo ndi kumanga po office, koma zimenezo sizikuchitika. So tikamabwera ndikumanena kuti tikufuna discipline mu chipani, discipline iyo ikukanika. Even ndi disciplinary committee yomweyo ilibe discipline, chifukwa akafuna kuitana ma meeting amapezeka kuti akuitanira ku lodge yawo ku 47 ngati mayi Mathanga amaitanira meeting ku lodge yawo ku 47. Apita Mutharika akuitanisa meeting ku Page House. Achaponda akuitanisa meeting ku Dreamland Lodge ku 43. What it means is kuti kulibe discipline. Discipline yo ikukanika, ndipo anthu amene akuti akuyenera kupereka discipline mu chipani ndi amene akuyenera kukhalandira discipline. Kodi ndizotheka ndithu kuti munthu deputy secretary general atenge nkhani apite nayo ku disciplinary committee kukadandaula secretary general mwini wake directorate iyo asakudziwa? Ndekuti pali discipline, there is no protocol, no protocol. And zinthu ngati zimenezi ndizomvetsa chisoni kuti wina atha kumasekerera. So timuyamike kwambiri Jack Mavutula chifukwa cha luso lako la malembedwe kumeneko ndekukhala tikamanena kuti patriotism ndi imeneyoyo. Patriotism sikupita ku nyumba kwa Peter Mutharika ndi ukakhala kumeneko ndikumakanena mabodza and you say kuti loyalty. That's not loyalty. Kumeneko ndikuphwasula bodza, si loyalty imeneyoyo. Loyalty ndi imene anthu ena afe tikupanga kumanena zovuta zimene zikuchitika, cholinga chonena kuti entity imene ikuyenera kuti anthu akuikhulupirira, anthu akuifuna kuti zikonzeke ikhale yolongosoka, yoti anthu azichita kuona kuti these people are ready to govern the country. You can't put like mene alili a Dr. George Chaponda kutsogolo ndikumakayembekezera kunena kuti we are ready to govern this country, pamene munthu akuchita kuoneka kuti ndi watsankho, munthu amene akuoneka kuti ndi munthu osamva zonena za anzake, koma zimene ndafuna ine zikhale zimenezi. N'chifukwa chake Professor Arthur Peter Mutharika akusokonekera chifukwa akulangizidwa ndi anthu amene alionena kuti osalongosoka. Charles Muhango Mose mene anayambira kukhala director of legal affairs, palibe chimene akumuchita advise cholongosoka President Professor Arthur Peter Mutharika ndikumaona kuti chikuchitika chipani chizinthu molongosoka. Nawo kupanda kuyankhula zinthu kati zimenezi ndikuti sizizayenda bwino, sitizakhala bwino, sitizakhala anthu onena kuti tikhoza kuwapulumutsa Amalawi ngati mene tikufunira. Anthu omadalira kuti ati pabwere anthu ena ake atukwane anthu ena, ndiye imeneyo ikakhale discipline. Anthu amene akunena madandaulo awo akamakhala kuti akufotokoza madandaulo awo ndiye kumatuma anthu inu ma activist kamutukwaneni ameneyo sakupanga bwino mutukwaneni. Is that discipline? Chipani sichingangokhala cha pa social media. Chipani chikuyenera kukhala cha pa ground. Chipani chikuyenera chisate ma protocol. Chipani chikuyenera chisate ma directorate. Amene akuyenera kupanga izi ndani, amene akuyenera kupanga izi ni ndani, nanga directorate iyi akupanga chani. Ma records onsewo amayenera kuti azikhalapo. Munthu sizingatheke kunena kuti aliyense azingogwira ntchito ngati mmene akuganizira and you say kuti we are ready to govern this country. Ola Malawi atafuna kuti akhale ndi option ya DPP, which is a way anthu a DPP atsogoleri omene akupangira, we cannot expect good things and kunena kuti you govern the country. No. And si anthu amene akukhala kuti akupanga kani misonkhano amene mukunena kuti akulakwitsawo ndikuti ndi amene akulakwitsa. Pano pazichita kuonekeratu kuti katimu kosokoneza kaja kaonekera kuononga kaonekera. Inuyo ndi amene muli ngati tizinyama timene tizilombo timene timadya sinde wachimanga. Chiswe
kuchosa pasi ponse ndi kugwetsa sinde wachimanga. DPP mwayigwetsa, mwayidya ngati chiswe chimene chimagwetsa sinde wachimanga ndi kugwa pansi. Ndimene mukuyidyera DPP. And no wonder ena akunena kuti pali akuluakulu ena amene akupita ndi kumakagwada ndi usiku. Kumakada ndeola kuboma, ife ndi ananu musatimange, ife tikhala nanu. Mafoni ena alipo, ma conversation oti omachita kuimba nkomati ife ndi ananu, ife musamatimangire ana. Kodi munthu ngati wapezeka ali ndi nkhani kopita ndi kukhoti, munthu kukhoti kuja ndi kumene kukammasule. Munthu chaka masulidwa mwachisanzo atupele muluzi anayitanidwa ku ACB. Atupele muluzi akanatha kugwiritsa ntchito bambo ake abakiri muluzi, mwana wanga musamuyitane, koma anapezeka kuti atupele analola kuti ndipite. Anapita ku ACB kumene kuja anakapeza kuti iye uja ndi osalakwa, ndipo anamuyika kukhala kuti akhale mboni wa nkhani ina imene inachitika ku ministry. So munthu kumangidwa sichikutanthauza kunena kuti iweyo ndi kuti basi watheratu. Ayi. So ena akamabwera ndi kumanena kuti sitingapange convention pano chifukwa chonena kuti candidate ampezera zofoka, ndi kuti anthuwo ali ndi zofoka. Ngakhale convention itazakhala kuti yachitika zisankho zikunena kuti ziliko mwezi wa mawa, convention ndi kuchitika lero. Ngati munthu ali ndi zifukwa atha kupezedwa zifukwa. Inu simungaone zimene zikuchitika pano kuti Saulos Chilima akutengeredweratu pano pa kupita ku makhoti. Nkhani zawo zitapezeka ziyo pofika 2024 zatha. Saulos Chilima azakhala munthu woyera wa clean. Lero inu mufuna mutenge bala nde muliphimbe muyikepo pamenepo kuti palibe chilonda, koma pali chilonda. Kuti chilonda chija chikaonongeka mkatimo chizatulusa fungo. So ngati pali makandidate amene akufuna kutenga mpando, kaya ndipita muthalikayo akuzimva kunena kuti ineyo am okay, kaya kusungira munthu wina ngati mene zikumvekera kuti ati akusungira munthu wina mpando, akufuna munthu ya azatenge, munthu uyo ngati ali ndi zifukwa, ngakhale zakhala kuti zachitika convention 2024, munthu uyo azapezekabe kuti mpaka azapezeka ndi vuto, ndipo DPP ikhoza kupita opanda candidate. Kuli bwino pano akamatengedwa munthu uja akhala kuja kuonena kuti anthu achipani onse amuchita support, azipita naye kandi kumakhoti, anthu aona kuti ndi ndale, ndipo azisapotedwa. Milandu ija itha, apezeka kuti munthu ali ndi vuto, ndeti kubwera munthu wina ngati wapezeka ndi vuto, zimene zichazoma zikonza mofulumira, koma kumazipanga mwa emergency zizakhala zinthu zovuta. So a George Chaponda musaganize kuti mukukonza chipanichi. Ndikukutchulani izi chifukwa chonena kuti inuyo ngati amene mukuti muli ku discipline, ngati muli ku discipline imene ikupangika mu chipani cha DPP si discipline, ndeti imene mukuyambisa kuti musakhale discipline ndekuti ndi inuyo chifukwa mukutenga mbali. Mukufuna zija zonena kuti tithane ndi wakuti pamene mokoza vuto ku chipani cha DPP ndi President Professor Arthur Peter Mutharika sakuonesa leadership ngati mtsogoleri, ngati mmene wanenera Jack Mavutula. Being mtsogoleri anafunika kuti abwerese solution to the problem. Wanena ndithu kuti ku academic freedom kuja zinavuta, ali Minister of Education anakana responsibility kuti ayise responsibility yanga mpaka kumayambana ndi Bingwa Mutharika mpaka kunyanyala nziko muno kumapita kunja kumene sana kakhale koso ndi ukabwera. Akanakhala kuti kunjako kunali zomwenereza sakanabweraso, koma anabweraso ndi kuzakhalaso ku DPP konkuja kusonyeza kuti anaziwa kuti zomwenereza zimene akuzifuna kuti akhoza kupindula ndi kumalawi kuno, koma sana samale chipani cha DPP. Andi pano pamene zinthu zikuyendera akupitirizabe kusasamala chipani cha DPP, zimene zili zinthu zosayenda, zimene zili zinthu zomvesa chisoni, zimene zili zinthu zonena kuti zosakhumbirika, zonena kuti what kind of leadership is this? Anthu osamva agontha kutu, anthu oti kumauzidwa ndithu, kumauzidwa mayeso, koma kumakanika kuchita zinthu andi kumati ndi ndale. Apapatu pakusowa ndale ngati mmene wanenera Jack Mavutula kuti musimukuzidziwa ndale za DPP. Mukhoza kunena kuti ife kaya munthawi yathu chimanga chinali ka 15,000 ka 10,000 kaya fertilizer anali bwanji, koma ngati mukulephera kusamala chi DPP chichi zonsezo zili chabe, chifukwa
pali anthu amene makhala nawo kale ma voters amene makhala nawo kale amuchipani ndekumakhala ma undecided amene amakangonjezera pa mavoti amene muli nawo kale. So ngati mukuphwasula chipani cha DPP osachimanga pamodzi kumafikira pano mpaka zaka kumatha nde mukafike mu Julayi chaka chammawa nde chaka chammawa chija muzikayamba supano kukonza mavuto akumbuyo muzikayitana uyu ku discipline muzikamuchosa uyu muchipani azikakutengerani uyu ku khoti muzikapezeka kuti muli pa milandu mukapezeka kuti mukulipira ku milandu mpaka kumakafika 2025 muzakhala kuti chipani mwachimanga. Anthu osafuna kumva kunena kuti okay fine let's give and take ifeyo tikulephera pati nanga wakulephera pati let's come together ndikuona kuti okay ife tipuse apa bora tipindule ichi. Anthu opanda nzeru, anthu osafusa nzeru kwa Mulungu, anthu amtundu wanji. A Dr. George Chaponda gwadani pansi pempherani kwa Mulungu. Musapereke picture ija imene anthu amanena kuti anthu amboni ndi anthu ouma mtima. Iniyo mukuuma mtima kwambiri sipo simukuonesa ku Chikristu. Andizoti kamapita ku chechi sizikusonyeza. Munthu ukamayitana mulandu umayenera poyamba uzimufusa Mulungu kuti akupase nzeru. Azimayi awiri aja adakanganirana ana. Mwana wanga nduyu, mwana wanga nduyu, mwana wanga nduyu, aine uyu ndi wanga, iye aine ndi wanga. Atapita kwa mfumu Solomon idafusa nzeru kwa Mulungu. Adanena kuti chimene tipange apa tipe mwanayi kuti nonse muluze. Uja amene sanali mwana wake adangofikira paja kuti ipani basi ipani. Ipani. Uja amene amadziwa ululu wa mwana uja kupweteka kwake adanena kuti musaphe, tengani mwanayi mwapatse awa akhale wawo. Mfumu idadziwa kuti mwanayi awa si wawo, mwanayi ndi awo. Chifukwa awa angofikira kuti ipani ndekuti sana kudziwa ululu wa mwanayi. Koma awa anena kuti ayi musaphe apatseni awa, ndipo adapezeka kuti adatenga mwana uja ndikupereka kwa kholo lake. Lero chimene chikukuvutani kuti mupezeke kuti mupereke chigamulo choyenerera chongopita ku convention kuti convention ikachite decide whether akufuna Peter Mutharika anthu akamuvotera Peter Mutharika. Kaya sakumufuna Peter Mutharika anthu akamuvotera Peter Mutharika and life goes on. Inuyo kandi achaponda mukufuna udindo kandi wa president yo Peter mukayimire. Ana malomba kaya kufuna udindo kandi wa president yo apita kayimire. Kaya kufuna secretary general apita kayimire. Koma palibe chifukwa chonena kuti muzizembazemba kudusa uku kupita uku. Lero anthu mukupita ku zisankho za convention mandate ya 2018-2023 data panopa ndi nkhani yopita ku convention muzikanena kuti ayi koma ma disciplinary action disciplinary committee igwira ntchito yanji kungokolezerabe mavuto kuti ndalama zimene inuyo mukulandira zoti muzisokonezera chipani muzioneka kuti zikukuthekerani mukuononga chipani. Amalawi enu akachipani cha DPP ku ground ku grassroots payafika nthawi yoti mudziwe kuti anthu amene akuononga chipani ndi ndani, ndipo pakufunika action yooneka bwino imene akuyenera kuti anthu azidziwa chifukwa anthu watu alibe mano koma akuswa phale. Ndiye tikulolera kuti opanda mano aziswa phale imene inuyo amene ndi ine tili ndi mano kuti tikhoza kumatafuna chimangachi tikulolera kuti anthu amene aziswa phale. So yakwana nthawi ya action on the ground kuti anthu aziwe kulemekeza enu ake achipani, aziwe kupereka ulemu kwa enu ake achipani, osati kumangokhala kuti basi kungokhala ndomaganiza kuti chipani cha DPP ndi cha family ya Mutharika. Chipani cha DPP si cha family ya Mutharika, chipani cha DPP si cha family ya George Chaponda, chipani cha DPP si cha family ya Chipungu, chipani cha DPP si cha family ya Matanga, chipani cha DPP si cha family ya Namalomba, chipani cha DPP ife mutifuse tikuuzeni. Chifukwa ngakhale ena ife amene tikuyankhulafe amationa ngati sitimadziwa DPP imene inayambira. Ine ndi Bingwa Mutharika tagwirapo ntchito limodzi ali ku economic planning, nthawi imeneyo ali minister, nthawi imeneyo tili ku UDF, ndipo nthawi imeneyo ife timanyamuka usiku ndikupita kumakamugulisa Bingwa Mutharika kuzomba kwa mafumu. Ifeyo Bingwa Mutharika latadzuka lero atha kuloza kuti uyu ndi Malata, akutidziwa, amatidziwa. Pamene Peter Mutharika sanatidziwe,
sakutidziwa ola George Chaponda ngati akutidziwa pano akutidziwa mwina chifukwa chakuyankhula kulibe pamene ifeyo tikupita pa ground ndikumatenga nkhope ya bingwa Mutharika ndikumakayipezeka ku ground ndimakakumana ndi amfuma kuntumanji amwambo andani onse aja ndikumawuza za bingwa Mutharika ndikumachilowesa chipani kumamulowesa bingwa Mutharika pa ground. Lero akunena kuti enu aka chipani ndiwo no chipani cha DPP ndi cha anthu chifukwa chake chipani chidakalowa kumpoto chidakalowa chigawo chapakati kunkhoma kuti kukalowa ku Eastern Region ngati mmene anapangira a Bright Saka ku Eastern Region kukachilowesa chipani chija ndikukhazikika kumene kuchako ku Eastern Region inali ya UDF koma anakhazikika kumene kuchako. Chifukwa chani chumasiya anthu oyenerera amene mukhoza kugwira nawo ntchito ndikumakhala ndi ma parallel structure. Zoona munthu akangoyankhula pa NGC group wina wake chipungu wopanda ndi dzina lomwe wosadziwika ndikumakachosa mayina ndikumakayikapo anthu ake ndikumakanena kuti kumeneko ndikukonza. Amayi Chazama ndi NGC Central Executive Member ndikumakamuchosa munthu pa Central Executive Forum chifukwa chonena kuti wakapanga msonkhano umene kunali makaka achipani kumene amayankhula za chipani sikuti munthu amakayankhula zake chabwino anankhumwa akanakhala kuti kumene kuja akuyankhula zokhuzana iwowo kapena akutukwa na Peter wa Mutharika kapena akutukwa na Bingwa Mutharika kapena akutukwa na asogolerena zinali zomveka. Koma ndikumakachosa Amayi Chazama ndikumakachosa pa forum koma mukuiwala kunena kuti anthu onse amene niwo mukutenga kumakasiya pambali ndikumasankha anthu ena ake kumayika kutsogolo. Anthuwo ali ndi ma question mark ambirimbiri amene kuti kutsogolo kuno akangoyamba kutoledwa muzakhala zije zoti muzafuna anthu ena ake amene mukuanyoza. Chibwana cha Mchombolende ndikuthokoze komaliza m'bale wanga Jack Mavutula. Titangokhala ndi achina Jack Mavutula okwanira 20 mu chipani cha DPP zinthu zikhoza kukonzeka. Titangokhala ndi achina Jack Mavutula mu DPP okwanira 15 zinthu zikhoza kukonzeka. Titangokhala ndi achina Jack Mavutula okwanira 10 mu chipani cha DPP zinthu zikhoza kukonzeka. Tikukhulupirira kuti nkhondo imene ilipoyi ikufunika kugwirana manja kuti awo amene ali osokoneza aziwidwe ndipo awuzidwe apasidwe action yoyenerera kuti they are no longer needed in this party. Ngati Peter Mutharika akuna kuti sikumuvuta he better resign, and to resign is now. And to resign is now. He better resign now. He has failed Muzambili ndipo he has failed kusunga chipani ngati mmene chili DPP chifamile chimene chikukanika chilibe mtsogoleri chilibe tate amene akhoza peza lero wasiya mpando anthu ndikumakamuyamikira kuti ho musimunachite bwino mukakhala pomwepo. Ayi kumpapanga ma program aya pakhale patron azakhala nawo ma meeting ya Central Executive azapanga nawo ma decision cholinga chonena kuti mufuna muzingo mubera Peter Mutharika zabodza thupi limakana nthawi zina limafika pokana poti simungamutenge Peter Mutharika ndi ukakhala pasi kumbira adankanawo zimafika nthawi yonena kuti simungamutenge Peter Mutharika ndi umangokhala wokhalabe mpaka kalekale. Ya you need young generation imene itenge ngati lile race yonena kuti after Peter Mutharika pakhale anthu ena amene apitirize kumapanga ntchitoyo kapena zabwino zimene Peter Mutharika ali nazo akuzisiya m'mitu mwa anthu ena koma amene zikuyendera apa zimene achina chipungu ayenda kwambiri ndi Peter Mutharika koma zonse zimene akupanga achina chipungu sizikusonyeza kuti akhala ndi Peter Mutharika ndikuti palibepo benefit ina iliyonse imene tingayiloze yonena kuti chipungu apezamo kuchokera kwa Peter Mutharika ana malonda apezamo kuchokera kwa Peter Mutharika ndiyoti Peter Mutharika zelu zake zonse azapita nazo sazasira munthu wina aliyense pamene akadakhala kuti akuyenda ndi anzeru pakanakhala zinthu zikuchitika za nzeru. Mulungu atichitire chifundo kuti akumva amve ndipo achite zinthu zimene zili zoyenera ndizosangalatsa Mulungu ndizotumikira Amalawi podziwa kuti pokhala ku opposition mumakhala government in waiting. Ndengati simukukonzekera kukakhala ku government iko mwina pakufunika kuti DPP ikhale 26 years ili ku opposition kuti mwina iphunzire bwinobwino ngati imene idaphunzira MCP. 2 years imene DPP idakhala ku opposition ikuoneka kuti sidaphunzire. 4 years imene ikukhala ku opposition ikuoneka kuti sikuphunziranso ikufunika mwina zaka 26 kuti ikhale ku opposition. So ngati zili choncho amene akufuna kuti akhale ku opposition
ndikwabwino mamembers a chipani cha DPP kuti tisalole kuti atikhazike anthu ena ake ku opposition for 26 years. This is the time to wake up. This is the time to rise up. Failure is not the time you fall, but the time you fail to rise up.